Ганкахьала ажәеинраала саԥхьар сҭахуп, егьи ганкахьала сыԥхашьоит. Убри аҟнытә астол сынцәыҵалан, иааирума ахы инаркны аҵыхәанӡа астол сшыҵатәаз убыс сырзаԥхьеит, ажәакала. Сазхәыцхьеит уи, аха ааигәоуп саназхәыц, саныҷкәыназ, нас, ус иагьахәҭоуп, усҟан урҭқәа срызхәыцӡомызт, аха саб ахьӡ Денис ҳәа изсиҭаз лымкаала апоет, еицырдыруа аурыс гусар Денис Давыдов ихьӡ алоуп изласиҭаз, избан акәзар, убысҟан иара иажәеинраалақәа дхыхны дрыман. Денис Давыдов ипоезиа убысҟан ишәҟәы даԥхьеит, ипоезиа игәаԥхеит, еиҳарак игәаԥхаз иара иҟазшьа, агусар иҟазшьа, аԥсуа хаҵа иҟазшьа иазааигәаны иԥхьаӡаны, убыс иҟалазар акәхап, уи ани апоезиатә дахьынӡазхәыцыз сыздырам, аха убри, аҳәара цәгьоуп, аха хымԥада убри акы иазҳәан иҟанаҵап уи сара сразҟаҿы аус аузаргьы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан иҟан хаз-хазы, ҽакала иҟан, убырҭқәа ансылақәазгьы ыҟан. Избан акәзар, нас, ауаҩы дахыҽхәартә иҟамзаргьы, аха сара ашкол, 10-тәи ашкол сзалырцазгьы хәыҷык абни аисра аиқәԥарақәа рзыҳәаноуп, аха уаҳа даҽа ԥсуа школк ыҟаӡамызт, убри аҟнытә уа саналырца уаҳа саб сгарҭа анимоу, школ-интернат уигьы ԥсуан, убри аҟнытә уа санҭырца ашьҭахь абнахь сигеит. Сара саԥхьа Денис ҳәа захьӡыз ԥсуа дыҟаӡамызт. Дыҟан Шьалуа Инал-иԥа, ус нас апаспорт ала Шьалуа Денис-иԥа ҳәа акәын ишиарҳәоз, аха иара иаб Ӡықь ҳәа акәын ишихьӡыз. Уи апаспорт аҟынӡа ианнеи, усҟаноуп ианихьӡ. Убри аҟнытә сара иахьазыҳәан зыԥсы ҭоу зегьы иреиҳабу аԥсуа Денисраа, ус иуԥхьаӡар ҟалоит. Ари ажанр злаҟоу ала, дара лассы-лассы ихоуп ахырхарҭас иамоу абри аиҳабыра рганахьоуп иахьыкшо. Аиҳабыра рганахь укшар, укыднаҟьаргьы ҟалоит, зынӡак аӡәы даара ӷәӷәалаҵәҟьа игәы иалырсны уршьыргьы ҟалоит. Аиеи, уи азыҳәан ани Пушкингьы адуель ахь дназгазгьы аҵәа лаҵарами, уеизгьы-уеизгьы угозар, аха иҟоуп даҽакгьы асатираҿы, асатира аҩра цәгьоуп изыцәгьоугьы, ас аума, аха ауаҩы уихыччоит. Ауаҩы ихыччара азин аиура, уи аҩыза азин змоу сара дсыздырам, аха анс-арс уҳәаргьы, уара ухаҭа ухы агәра угозароуп. Уи аганахь, сара изласыԥхьаӡо ала, зыӡбахә уҳәаз ауаҩы, уи сара издыруа ауаа зегь раасҭа азин иман ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, иахьеи уахеи ҳала дыхгылан, иара иҟазшьақәа, иара иҟаиҵоз, ихы шымҩаԥигоз зегьы ҳара иаҳдыруан. Сара издыруеит егьырҭгьы асатирақәа зыҩқәоз, иара аԥсуаа ҳҟны адагьы, егьырахь апоезиақәа рҿы егьи, аха дара изхыччоз аграқәа дара рхаҭақәа иныҟәыргон. Уи даҽакуп. Ари Кьыршьал Чачхалиа уи даԥсан уи еиԥш аразҟы, насгьы ауаагьы уара ас уҳәоит, аха ухаҭа ус уҟаӡам ҳәагьы иаҽԥныҳәара цәгьан, избан акәзар, иламыс цқьан. Кьыршьал иаб, иан, Хәаҭа Џьынџьал-ԥҳа, уи ачамгәыр кны ахьӡыртәрақәа ҟалҵон. Илдыруаз ауаа аӡәы дырҳаракны, аӡәы дихыччашәа, егьишәа убыс ахьӡыртәрақәа лҳәон, илырҿион, уҳәозар. Уи акы, ҩба, Леонти Лабахәуеи иареи реиҩызара даара хҭыс дуны иҟалеит Кьыршьал Чачхалиа абри ирҿиаратә мҩаҿы. Леонти, сыԥсымзар, 7 шықәса рыла деиҳабын. Уи педучилище далганы, практика аҳасабала Ԥақәашь дрышьҭит. Иара дԥақәашьтәӡамызт, иара дрекатәын. Ԥақәашь дахьынарышьҭыз, саб усҟан иҟаларын, быжьба рҿы дтәазҭгьы, аха Леонти Лабахәуа усҟан ихьӡ наҩхьан, усҟан ихадоу иажәеинраалақәак иҩхьан, убри аҟнытә саб ажәеинраалақәа бзиа ибон, ус ҵаҩык иаҳасабала. Леонти Лабахәуа иԥсы ҭаны иажәеинраалақәа иаҳахьан. Даниба, даара иара изыҳәан ари хҭыс духеит. Аҳ, иҳәеит, уара уан Џьынџьал-ԥҳазар, уареи сареи ҳаиуацәоуп, саргьы сан Џьынџьал-ԥҳауп, уаала аҩныҟа ҳәа дикын, аҩныҟа дигеит. Аҩныҟа данааига, нас зегьы игәырӷьеит, ара ҳа ҳҿы уҟаз ҳәа дааныркылеит, краамҭагьы убра Ԥақәашь дахьынӡаҟаз ҳа ҳҿы ус ршьапқәа еилаҵаны акәын уаха ишыцәоз, убри аҟнытә иара иҟынтәи, Леонти Лабахәуа иҟынтәи ишьҭикааз даара ирацәоуп. Раԥхьатәи ажәеинраала ианеиҩ, Леонти Лабахәуеи иареи ианеибадыр, усҟан иарбан жәеинраалак имыҩӡацызт Кьыршьал. Кьыршьал Чачхалиа изыҳәан исҳәозар, насыԥ иман. Дшыҷкәыназ, ну, дшыҷкәыназ ами, нас, сара иара иаасҭа 15 шықәса рыла сеиҳабуп уажәы. Иара 40 шықәса маҷк дырхыҳәҳәаноуп дшыԥсыз. Заацәан, хымԥада. Аха убриаҟара зҿахәы зҳәаз ԥсуа поетк иԥшаара цәгьоуп. Убри аҟнытә поетк иаҳасабала насыԥ ду иман ҳәа сыԥхьаӡоит, избан акәзар, ииҭахыз, шамахамзар, абри сҳәандаз ҳәа убрахь нырцә дахьцаз иманы дымцаӡеит, зегьы абра дшыҟаз иҳәеит. Ари насыԥ дууп апоет изыҳәан, ус еиԥш иҟоу анасыԥ уара ухаҭа иузычаԥаӡом. Уи иара ахаҭа убыс иҟалоит. Убысоуп. Сара убри сиԥоуп, абни сеиҳабы абас иҟаиҵазар, саргьы уи иҟасҵоит ҳәа, ус ала иҟалаӡом, уаванажьуеит, дасу иара ихатәы мҩа имоуп. Уазааигәахар ҟалоит, анс иҟалоит, аха уи узхылҵыз иҟаиҵаз агәҭаҵәҟьа иҭаршәны уара ахаан егьузыҟаҵом, уагьаламгароуп. Ҳара Тҟәарчал ҳшынхозгьы, уа сасра Кьыршьал Чачхалиа иҿы Аҟәантәи иҩызцәа неиуан. Сара исгәалашәо, Баграт Шьынқәба, Гьаргь Гәлиа, Кәымф Ламиа, Гьаргь Гәыблиа, Шамил Ԥлиа. Ҳаб иҿы инеиуаз ауаа сырзыӡырҩуан, урҭгьы ажәеинраалақәа ирыԥхьон, урҭгьы ажәеинраалақәа ирызхәыцны ицәажәон, урҭгьы, нас, ари аԥсуаа милаҭ рыԥсҭазаара иалацәажәон. Убри аҟнытә ажәеинраалақәа рыҩра саламгаӡацызт, схәыҷӡан, аха раԥхьара бзиа збон, убарҭ рдунеи аҿы сара хаз ҭыԥк сзалхын. Зны саб иҩызцәа убра Тҟәарчал ианнеи, сгәалашәом ишыҟалаз, аха усшәа сгәы иабоит, дыҽхәазшәа, абас, абас, Баграт, уара уажәеинраала сыҷкәын идыруеит ҳәа иҳәеит. Нас егьырҭгьы иаразнак дыркит, уара ахәыҷы даага, дарԥхьеи, дшаԥхьо аабап. Ажәакала, сыркит, ганкахьала ажәеинраала саԥхьар сҭахуп, егьи ганкахьала сыԥхашьоит. Убри аҟнытә астол сынцәыҵалан, иааирума ахы инаркны аҵыхәанӡа астол сшыҵатәаз убыс сырзаԥхьеит, ажәакала, убыс иҟан. Саб ари ԥсышәамзар ԥсыхәа имаӡамызт, дпоетын. Апоети абызшәеи урҭ узеиҟәыҭхӡом. Уи акы, ҩба, иара дырҵаҩын. Аԥсуа школ ахәаҽра, аԥсуа бызшәа ахәаҽра ианалага, иара иоуп изықәшәаз. Ҩба, нас иажәеинраалақәа, раԥхьатәи иажәеинраалақәа аникьыԥхь, Аԥсны зегьы данеицырдыр, убысҟан ихы агәра ганы дааит Аҟәаҟа. Аҟәа дахьааз днеит аредакциаҿы, Аԥсны ҟаԥшь аҿы. Иуҭахузеи, абас, абас, шьҭа аусгьы зур цәгьа избом аредакциаҿы ҳәа аниҳәа, исгәалашәом убри ахҭыс, иара процесс иамаз убра, аха ауаа џьара убри атәы рыӡбон, дрыдыркылару, дрыдрымкылару, убри акомиссиа хәыҷы ҿы дахьнеиз, дахьнанагаз, раԥхьатәи зҵаатәыс ирҭаз иара, ақырҭшәа удыруама ҳәа. Мамоу, ақырҭшәа сыздырӡом ҳәа ианиҳәа, ухы уақәиҭуп ҳәа иарҳәан, убыс аусурҭа аԥсуа газеҭ аҿы ашәҟәыҩҩы имоуит ақырҭшәа иахьизымдыруаз. Аԥсшәатәы, нас, уи иаԥхьаӡаӡамызт. Иахьа уаҵәы иара убригьы зынӡак иқәыргоит ҳәа акәын ишыҟаз. Ажәакала, абарҭқәа зегьы саҳауан сара, убри аҟнытә хьаас исыман. Сара, нас, санду дагыруан, сан дагыруами, аха сара исгәалашәаӡом сара ауаа рҿы гыршәалеи ма қырҭшәалеи сцәажәо. Избан акәзар, убни ани ахьаа, сара хәыҷы аахыс ишьҭысхыз, убри снарҟаҵаӡомызт. Ақырҭшәагьы акы, нас усгьы ара ишьҭумкаар ҟалом, иуаҳауеит, иуаҳауан зехьынџьара, аха уи адагьы, Москва саныҟаз, абри ақырҭуа поетцәа, аклассикцәа реиҭагара даараӡа исҭаххан, егьысҵеит ақырҭшәа, аха салацәажәаӡомызт ауаҩы иахьиаҳауа, избан акәзар, абни абас иахьаҳзыруз, абри абызшәа ныҟәызгоз абас иахьаҳзыруз азыҳәан. Аха дара исҵоз, еиҭазгоз ажәеинраалақәа зегьы ҿырҳәала исҵон, раԥхьаӡа еиҭазгаанӡа. Абри зегьы зхысҳәаауа, аиеи, сара убри еиԥш иҟоу ахәышҭаараҿы сааӡеит, даҽакалагьы, даҽакала ахныҟәгашьа иҟоуп ҳәагьы сыԥхьаӡаӡомызт, убри аҟнытә уи сыцын, аха схьаԥш-кәаԥшӡомызт ҳәагьы сызҳәаӡом, зҽалажьны егьи, уи аганахьала ҳаб еиҳа ахаҵарақәа илан, анахь-арахь ҳәа дымнаԥшы-ааԥшӡакәа, дышиашаз цон, аха апоет иҟазшьа иаҳа ианаалоит ари иара дышныҟәоз. Аԥсуа хаҵа, аԥсуа ҷкәын иааӡашьа абни ажәытәра ианҳамаз усҟан хаҵаҵас драаӡон. Ҳара еиҳараӡак ақалақьуаа, ҳара даҽакала, ари уажәы сара сықәрахь саннеи ауп сазхәыцуа саналага, иҳагыз ҳара ҳаныҷкәынцәа зегьы, убри зегьы аԥсуа ихдырра, ани, еилацаланы акәымкәаны, хәыҷык еиҳа иҟәатәаны, егьины убыс иҟанаҵоит. Убри аҟнытә, хымԥада, иахьатәи уи са схазыҳәан ауп изысҳәо, сара егьырҭ рахь исҳәаӡом, аха ҳара иҵегьы ҳбаӷьаны ҳаҟазароуп. Иҵегьы агәымшәарақәа, аха ауаҩы иара ицымизаргьы, нас иурбаша ахыхьчара, ажәылара атәы, егьи ҳажәларызар, убри ҳдыруазароуп зегьы. Сара сагьеиҭагаҩыми, аԥсшәаҟынтәи аурысшәахь иҭасымгоз, аԥсшәаҿ исзымдыруаз даара ирацәан. Убри аҟнытә исзеилымкаауаз, исзымдыруаз ажәақәа акы савсӡомызт. Уимоу, иара ахаҭа еилыскаауан, аха иҵегьы ахархәашьақәа ахьамоу еилыскаарц азыҳәан, зҩымҭа еиҭазгоз ауаҩы сиеигӡаӡомызт. Баграт Шьынқәба цәаҳәанҵала «Ацынҵәарах» анеиҭазгоз, усҟан иҟалон абас хәба-фба даҟьа зныкала еилыскаарц исҭахыз ажәақәеи аҭагылазаашьақәеи сиазҵаауан, сиеигӡаӡомызт уи аганахьала. Убыс шьжьымҭан иара иҟны саннеилак, имаӡаныҟәгаҩ ԥҳәыс ус анлеиҳәоз, иахьа сыҟаӡам ҳәа, ара шәҳәала ҳәа, убыс ҳҽыҩнакны иаҳҵон. Ари академиа дуӡӡак иеиԥшын. Убыс иҟалеит са сзыҳәан Алықьса Гәыгәуа иажәабжьқәа реиҭагара аан. Уигьы Алықьса даараӡа сызҵаарақәа рацәан есымша иара иҿы. Абригьы лабораториак аҳасабала абра сҽыҩнакны, абрагьы аус зуп ҳәа убыс сҽазҵәылхны салагеит. Даараӡа ицәгьан ус азхәыцра мацарагьы абри Есенин иеиҭагара. Акы пеизажума, ари аҵлақәа дшырзыҟаз иара, ԥсуак, жәеинраалак, уеизгьы-уеизгьы классикаҿы абри аҵла иҿынҵәаауа, аҵла аԥсы ҭаны дацәажәон, егьины атрадициаҿы аԥсуаа иҳамаӡам ҳара. Абри иеиҭоумгаша, аԥсшәахь еиҭамҵуа ҳәа абас иԥхьаӡаны, уацәхьаҵны, абас уацәҟьаланы уццар ада уаҳа даҽа мҩакы амаӡамызшәа, ус ами ҳшахәаԥшуа? Аха убри ацас са исҭаххеит, убри сҽаԥысшәап, абри иауам ҳәа ззырыԥхьаӡо, абри гәасҭап ҳәа. Хымԥада, енциклопедист ҳәа зырҳәо убыс уҟазар ахәҭоуп. Ииашаҵәҟьаны, иара аиҭагацәагьы, аиҭагацәа дуқәа, дуӡӡақәа, убри аҟазшьа рыман абни енциклопедист ҳәа ҳазҿу. Сара урҭ сырхыԥхьаӡалаӡам. Ус схы сыԥхьаӡом сара, избан акәзар, исзымдыруа даара ирацәоуп, егьыздыруеит. Сара ажәеинраала ианеиҭазго «Акәша-мыкәша», даараӡа кырӡа сныҟәоит, сныҟәоит, сгәаҟуеит, сгәамҵуеит. Ани аподстрочникгьы ҟасымҵеи, ани ацәаҳәанҵалатәи аиҭага, ажәарқәагьы сыргәыламԥши егьи, аха уи сызхаӡом, абас хәыҷы-хәыҷла иҟаҵаны, ауаҩы еилагак еиԥш егьи, ари урыс бызшәала уҳәозар, медитациа, егьи убыс сагәылахалоит, Убриаҟара исзаанартуеит абри оригинал адырра азыҳәан, аҩра анҵара азыҳәан акәӡам, аха адырра азыҳәан иара ихаҭа изҩыз сааивагылоу аҟынӡа саннеилак, нас соунашьҭуеит. Сара еиӷьны исҳәоит аҭак. Ҳхы иаҳмырхәаӡеит ари аамҭа. Даараӡа амш алаҳгеит. Избан акәзар, абри асоциалтә ҭагылазаашьаҿы ареволиуциа ҟалеит. Аха ареволиуциа ҟамлеит аԥсуаа ҳахдырра аҩныҵҟа. Ҳара автономтә хәыцшьа шҳамаз, убри ҳҭымҵит. Аҷкәынцәагьы ирзымгәаӷьит, абыргцәа наҟ шәца егьи ҳәа, рааӡара рԥырхагахоу даҽакы сыздырам, аха ҳаргьы аиҳабацәа ҳҽаҳзымԥсахит. Абни уаанӡа иаҳцәажәаиз, уаанӡа абни Қарҭ инеины инеир, ари усгьы ирҵәаӷәоит, мамзаргьы сдиссертациа рышьҭӡом ҳәа убысҟан ҳашшәоз еиԥш, абыржәы Қарҭгьы ашьҭра аҭахӡам, агьигьы ашьҭра аҭахӡам, аха абри ахатә редакциа, ухы аредакциа зуны, абни уара уаӷа игәаԥхаша ала, еиҳарак абас ала ҳааушәа, убыс сгәы иабоит, избан акәзар, убысҟан ҳкыдцаланы ҳанрымаз, убысҟан, ансоума, ансоума, џьара ишакәхалакгьы, ани гәынхәҵыс ҭалома, иаҳҳәон, ианаҳҵон, егьхаҵараҵәҟьан, аха уажәы ахаҵараҵәҟьагьы аӡәгьы иҭахым, акымзарак аӡәгьы ирҭахым, сыздырам, сыздырам, даара сгәы каҳан сыҟоуп, арахь избоит, аҿар гылоуп, егьиуп, ргәы касыжьыр даҽа ганкахьалагьы сҭахым, аха ани зызҩа ззаз иԥаз дагеит ҳәа ишырҳәо еиԥш, уаҩы изы ҟаларгьы ҽеиӡам. Лакоба ицназгоз аӡә дыҟан ҳәа сгәы иаанагаӡом, избан акәзар, убысҟан абра, убысҟан абольшевикцәа аиааира ганы егьины ара рымчра аныҟарҵаз ашьҭахь, иаразнак академик еиҿикааит, иаразнак ҳара ҳҭоурыхҭҵаацәа егьи шыцәҳамаҷыз, аха дыҟамыз Дырмит Гәлиа, Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәагьы, егьиқәагьы зегьы дырҟәаҵны, аҭоурых ӡи-асы, аҭоурых ззеилымкаауа уаҩы, зҭоурых ззымдыруа, зҭоурых иацтәи имш аҟнытә агәамч аазымго ауаҩы ажәлар ихьысҳахоит. Убри дырны, ари исахьаркыратә усурақәа зегьы даарҟәаҵны Дырмит дахатәеит убри. Атәымуаа ааганы, абри аԥсуа ҭоурыхҭҵаара азыҳәан рышәҟәқәагьы ҭыҵуан усҟан, рыжәлақәа специалистцәа ибзианы ирдыруеит. Убырҭ ааганы иаразнак абри аԥсуа музыка анҵара азыҳәан Ковач дааигеит, иҟаиҵаз даараӡа убысҟан ирацәоуп, абарҭ зегьы идихәыцлон Нестор Лакоба. Еиҳа сизыразуп егьырҭ зегьы раасҭа.